bam gu, nang ki hingde se i zu dibe gene, ai lu ya du wang lau lei, ibe ge, ya dage lu lei. Hingde ge puine kiai lu ze, anui ziemmename â pa tingnai siabe mai du chî mak zai tâtew ze lungwangbe ge mi ne mi mâ tew ’ndibe du chî kam lak lei. Chipau ziene keukat lung ge chî mak ze tâtew mau ’ndibe leine mi mâ dunkeu kam gai ra zai pa hingnam keyibe pei gai dai ra hangne mipum ’nchi siak lu ze, milung kai ze, Tingwang chu kellum ze, pechu tuabe leu tew ze zalo rei bam lei. Aige ra la de ni. Anui a, anui ramme, haimena ramme peu tew mâ lau mi du chi mâ kap da kane, anui ramme zalo mai de da, ze heleu du tew leu ria ta da. Aige pechu tuabe leu tew ze bam ma lei, kacheube, anui, aige hingde gu kerau chai sui ze, hingde baume lei pau da, assistantme lei ze ndai ze mi ze rangkeu da, zalo mai ge, telung dui tew ra, telung dui tewbe ge ra chu tua ze, lim lei lim ma da, peleu lei tew ra da kacheu lei. Dega anui ze, hangâ hangâ sang di kau. I ne, anui mipui mipeume, puipeume lam gene du hangâ keu dibe ziegene, miname lam, miname heleu herangme du hangâ keu di lau de lei kacheu du mi dage ning tau ai lei. Ching ne sa ze, hegapui rasam ge, nang katew ’mpi gua lau ze, pe nam du kia bi ge, pui gua nang ne ’mpi gua da gua lei, du kerang gum ze. Anui ne hangâ dibe ziegene mina ramme rangleume du ze hangâ ta di lau de lei kacheube mi dage ning tau ai da. Dega zalua tingnabe ze, rei mi ne rei ra, zalua tingna ge kedeibi ne, pa tingkume, zalua mi wang ze, mi wang aibe ze, chî mak ze tew mau ra hingbe ziegene, sa kia ai ze mi wang ai da, zalua raso mai a, aide hingde bam ne pau wang ku da, i ne sa dei ra lei ze, mak ka keleu lei ze ze ze, anui puime lam gene du, sa, tau ai ze bam da. Zalua mai ge, hangsangme kelua rei mi rei du la, zalua raso mai, kaching di ze gu tew kam lu da, hedu du tok ting lu da, kacheube lamui. Kane, mi hangsangme kelua, ching di ze, nsaube sa ta du, ching di ze, hedui tia, poibe sa ta du, zalua mai ne paî keta du piau rei sui ni. Aize mi ne tew mau sang di sui. Pechu tua ze peleu tew ze, lim ze, aigum ze bam lau, hingde ga rau ai da. Anui a ziemmena mâ keu kia lungge mi tâtew mau nibe chîme da, Tingwang ne chi da, chipau hangge, amai keu bu pui mai ge, anui mi tâtew, tew mau ai nibe ze lun nai ra pa hangge, ra hingnam kie ze, zalua rei bam da kane, chipau rimba ze anui tew wangchang babe ne misongga bam di de, anui ra kam dage. Ga mi ramme ki a, pe ki tingna se ’nchui ma lei, kaleu su du, pe ki tingna se ’nchui ma lei su, Tingwang a kat dibe ziegene, ke bam dibe ziegene, Hera du chî dibe ziegene, Hera hingnam ngaube, mi dage ngaube lei. Miram ki peu name se, ’ngkau gene rangkâng du wang lu mi, ’ngkau gene, aigum ze, hetâtew pung lu mi kacheube ramme, Hera dage kie lu da, aigum pat ti lau lei ze da. Aige anui a, Hera dage kie ka'nchangbe ziegene, anui dage lane, keheube, du chang ma, ka'nchingbe ta leine ka'nching lau dei zebe, mi dage anui a lu tei lei. Aine, kakellumbe ge du, miramme ki a, kesa kerangme, penui, herakiangname lei ma, pastor lei ma, chime ramme nga sa ta di, anui Hera kambang lei kakellum gu sui. Anui Hera du chî makme du de, pei de chî lau, Hera du chî makme du de, teigut gai lau, penui a kakellum gu lei. Dega anui aige bam bau ruage, mi ga, Heraka tingna sie ge rezie pung ramme, hingde pau ma hang, association ge leader chang ze, office bearer chang ze bamme ramme hangge, kellum mai ku la mi ga ze. Lu mai ge la nang ni bam tu ai ne. Bam di nan tu di da ra kam du. Ga ma mi du. Ang kia lu wa. Ang na. Ga di ba. Sara ga ge mi riak. Wang la da, hangchum. Mai gene nangnui, sewai zene tew ta soi he. Mi hang lei kie da, mi hang kiebe runne mak ze, kesak kerang ma hang lei kie ra, mi kelua ge kesak kerang ma hang lei kie ra, mi tingna ge kesak kerang ma hang lei kie ra, namai, anui pau, anui peu, daupeu hangge lei ze, anui ne, daizeu ge ge wang ai se, Herakame daizeu ge la se, kie bi za, Hera hingna mâ ngau sing da sui. Mai anui ne kie tau mak bam le du, deipereime ne chî dibe ziegene, deipereime ne kie dibe ziegene, namai anui pau pan, pemui ne lei a, ntia lu da, teting lu da, aigum ria pa, la de ni, peranchi ki la de ni, pemui gene ketew kesang ntia lu da ga sui. Pezatme du kasikuipeu lei, leu lei ze, pemui gene ntia ma, tew nei leibe tew, sang nei leibe sa leine, namai, kenu, aisua hena ze, daizeu mi ze, mi tew nei kesut kelakbe ne, chai tat kam dibe, misongga de la sui ni. Kane, tew nei kesut lu ze, da kechîngme le du kerang gum ze, kantiang hiang ze kan, tingching chang la ze lei gum ze, ntia lu ma, cha chang la ni, kangkingbe ching, kangkingbe ching a chang lai kecheu du gum ze. Ga chigum ze, mipaume ne tew liai dibe ze, anui lei heli hang a tew da. Mi gu leader ki, kime ramme, i kesang ze, anui, anai ki ra ka se, daigum mi leu du, mi ka'nchibe, dorom se chang rabe hangge anui du, aigum ze tei nsak gai bi ze, anui ne, heguane ramme ne, tei siak kam mai na, mi ramme ku tew lei ze wang de lau. Wang dai ra ga de, wang merei lu sa tiak di biu de. Kaleu se du, naka kie dege anui apuime ramme du, rua wang ai, wang ai, zalo tor ta kai, pakak ge, kia ram kia, lia gai, kia long ria, kia kelia dege, kantuabe mi dang du ngau ngau pat ta. Kaleu se du, a ka ne chu rang da, hingde bu ka i kesang ze, Tingwang dagene, lupat lube ramme, zai le gene lupat lube ramme, Rawang ki gene lupat lube ramme, aize deuzie ne rau ai ku bu mak ka sui. Anai pui ringka ge nai pui dagene teineu lu ze, mipaume ramme ne, penui, zei rabe hi du zei mak, tew rabe hi du tew mak ze, pe name hang ziegene, pe gu dorom hang ziegene, rau pat kaibe ze, anui ntak ku ai ra mak lei ze, anui kia ra nang sing de lei, teichu ra nang sing di kau. Tei mak ki, ki du kam le lau lei. Hingde kau ne lei sa bam da, anui mpui nung lam gene lei sa keu ram da, mi ki kelak ge, mi ki riak bam ra lei, hingde gu ngai lei gu. Kane kelak ge nang ka ga ku ki du, la rei mi nu ne ga ga di le lau mi, la lak kam le lau de mi. Haimena la lak kam le wa he ge bam ra mai. Hingde gu lei gu ze. Dega bamme chai sui ze, tei ta tew ra nang da, anai ki leu gene pelane la da, chai rabe du, tew nring aibe du la da, tingting ka, ning kemeube sie ze, ze le aige haimena chi hangge, hingde paume ne sa ze, kechîngme ram ne sa ge, anui tingting ka, kemeume, herasiabe du kakellumbe, sie tew du de paupai sie kacheu sui, le cheu sui he. Paupai sie cheu cheu sa, ya cheu cheu gu sa. Kane na ne kechîngme kau se dege. Hena ka hera ka sie de paupai sie lei zu kau. Da paupai sie, hera kandingpeu rasam lei nangnui chi la da gai. Hera kandingpeu ting gene apau hera ka sie tewpat tibe ze. Hera kandingpeu mâ chî kema ga, hingde ge lei ra kamai la da. Hera kandingpeu mâ chî kema ga ze, hera kandingpeu dagene, neu ai dega kanrame du i kam di, hera kandingpeu ne kelu mai bi ga, tewleu du i kam di, acheu ze tabe ziegene, kesiame bau zene, chua ze duai bau zene, hera kandingpeu du tewchat dei le sui. Dega hera kandingpeu du tewchat kai dei dega, kemeube sie ge anui gu di lei zeu kau, chi pe kau pei kakellumme sie de he. Dega, ai, hingde gu ke lei ze, rau ai la da, nangnui kia mâ chî u da, pe kau karinginbe ziegene, pe kau peibi dege penui sui ze anui ra tewleu du i dei di di lei, kacheube hingde gu ke lei la sui. Dega chipau sie du de, na Christian ram ne sa dege, paupai sie. Azangme samtui tew ze anui lei pau paî sie kacheu ku chi kemeume sie du de, kemeume sie cheu ku ze lei chi de. Pau paî sie de na karaka sie de pau paî sie de che lei. Pau paî sie tei sau ni ze, kemeume sie tei bi ziegene anui kemeume sie, pau paî sie, pau paî sie cheu dagene, aide raka sie de pau paî sie lei cheu kau. Apau ziegene de na ka, nai ki pau paî, paî ni lei ze, pau paî leu lei ze, pau paî lim lei ze, nai ki dage lak kam rei sui he. Dagaide pau paî sie raka sie. Uibe du da kemeume sie, ning kemeume sie, kacheu lei kau, keduaime sie. Chi ma, kechîngme ram ma, chi lau da leu lei, aige, guane ram lei wangbe ziegene, a lam tew zai lei sai da, chi de duai he. Miramme ne cheu sa te leu ne, da, henai ne Heraka pa gu lei, ngu gai, ramipui ne Heraka sie tew pa gu lei, cheu cheu sui Christian ramme he. Daga, nda gene nui tew diak di kau de. Pau paî sie Heraka sie kau, cheu ra, miramme du gei ra ge. Chipau ziegene, meeting la ge, kakellume du ’nria da, mi kileu du ’nria da, mi kilim du ’nria da, hename ramme, heleume herang ram du i ne lam tew ze kemai de da, na kachuna lu mobile rehei ting da, mobile du i lang se lang da, ai lei ze anui conference kedi di bi lei ze, suitew ramme sa tew bam da, sa bi ran bi bi gum ta da. Mâ yibe heleu ge, la ne la da, kenu kasabe de, heleu ge, chai rabe lei tew kanriu lei la da. Aine, keheube kelak, kepube kelak chang rabe lei heleu ge la sui. Kepua kiebe leu la da, miramme dage aigum ramme la lei mak ka, ai heleu ze, mi maning gene, mi tingchi gene pa ku mak ka. Haipui ra di ga di liu ne, Gobind Rao wangki, zai le gene lu pat pe nia lei da, hingde kau ram ne sa de ge. Dega heleu gu tewchi mi ra nang di de. Na ka kelo lo ge, paileu, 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 pai hang ma la kam sui, dega, paileu, pai hangme, heleu chî mi tew ra nang da. Kane nai ki leu a peu ai ta di ze, miram ki leu de ne mobile ka kai lu ze ngu sua ze. Acheu ze bamme anai ki ra kam dage, heput ma heleu ne herangme dage ngau kang pie de. Pau ziegene mi lung neibe. Anui kapi lo ge ge, heleu herangme wang ai di ziegene, misui sang na, nangnui chi a sa tau da. Na ka mobile gene, nangnui record tew zun mai lu tewchime dagene, record tew zun mai lu ze kesang bamme ne, ana nangnui kunchu peri da, heleu ramme, rahangme ramme. Dega mi leu, mi ne tewchi mak ge, miramme ne michu ketei mai zena, mi ngan da. Dega mi ne tewchi hin chang ra nang da. Meza leu ramme lei ze tewchi a nang da. Amai lei ze na ne program kam mai ne mai a. Ntun ta misui ze, lu ka zang ne ge sa ke ze, misui siabe kiak ka. Nam chei ze, nam chei ze kelak chu medai runne bambe ziegene, kelung di du tew sam lak bambe, miramme ne mâ kaku gu kam di be ni. Mai ka, mâ bau ram ki tei ka ngau mak meramme lei ze, mai ka ngau kam lau du gai he. Aine, ui, mene bam kau pat ze, hedui pia bam nangnui tat ram la sui. Hedui pia bam riage, azang ne bam pui ting sui he, chi du gai. Aga ai ga kelak medai run da sui. Apau ziegene, haimena nemai a wang ai lu ze, mobile lei ze, nra bam gu, chang chang aine, amai ka mobile ka nra du nra tau ra, mobile lei game ka tabe du nta tau ra, haimena meeting loi sui ne, leu yibe tew, lim lei ze, lim yibe lei lim, misui i nta ze mai a bam da. Aine heleu ramme lei ze chî mak ramme ge mi bam ram lei, wang ai lamui, peza leu ram lei ze chî gu, aie, arai le pui nui ramme lei ze leu a, penui dage chî kam di ram da, nangnui leu a, ram mâ ngau rabe tew mak ge, leu ze ketei da, leu ramme, raham ramme. Anui kapi lung riage, luka ge, kaipui ne mi du tuai ze, bamme ze kapi lung riame, sui zua sang, mi sui sang lei, kacheube sai da, chigum ze kapi lung riame ne, chuna riaga, yame sisun lam ge du, i lei, kacheu gu, miram kau tew ze, topreng ge tat pa tat la da, kane. Tat ze wangbe ge, hezua da, kaleu su du, heleu lam ge, helim lam ga, china, telam bi di da. Naka pung kesan ba, Builuang nam na da, pute zam bu lei ne, chi bau ne pung kesan lei, du du. Daga aya ya, mohor ki ge bam rama, i ne sa kan sia mak ge. Sia sang di kau. Mi leu du tew chi ta de, lim du lim chi ta da, lim be leu tewbe sa ta, nsum du tew chi ta di zu, rakam ramme. Daga mi duang kabe kia ti zua. Daga aibe ramme nangnui, a kua du seusia mak ka, ya ze ze sa kenei neibe, mi rai du ku da ga, mi kina ram du lei ya, ngiam tebe nchu du bam da. Nangnui, meza leu ram du ketei du, meza leu lei ze, hepui ma, tew ma, kelak pui peu di da sui. Daga kelak ki kelum ro dei ra mak ka, hepuime tewme ne, daga heleume, paileu ka'nchime, pakia ka'nchime ne, kelak ki ge lei ze, kekuak kiebe lei ze, heleu tew rabe, leu lei la da, helu chak ge kelum, leu tew rabe lei ze, aige heleu lak kam le sui. Daga,